Yes, ve kĩndũ kĩmwe kĩendee oyu waisya katika nthĩ itũ ya Kenya, na mũno mũno kwa mũika ala mena ũkũũ wa myaka ĩtheo wa 29, kana ona 30, mũno mũno ala mena katikati wa myaka 18 and 30 years, methĩĩtwe mayĩkala life ĩteo kana maisha matemo. Na itumi mbingĩ ila syĩthĩĩtwe maikala maisha matemo, ĩmwe yĩ peer pressure tũtindaa tũwetete, na kĩndũ kĩla kĩnene vyũ kabisa nĩ social media. Katika mtandaoni wĩisyo ũilyĩ ũkona mũndũ aposti ngalĩ, ena ngalĩ yake atwaĩte, kana ena ngalĩ machine nzeo mũno vyũ. Na waisya mũndũ ũsu nde job, waisya mũndũ ũsu nde na maisha make mayĩ sawa kana mayendee nesa, but enda that life yake. Na ina ũtonya kwĩtha mali isu akĩtĩtwa kwosa mbesa, akĩtwa komboa ngalĩ, kana etha no syĩndũ wĩ nasyo ũkwetye ũkethĩa, etha no nyũmba, aithi kũnĩwa nyũmbanĩ ĩte yake, wesa kwĩthĩa andũ meona tayo nyũmba yake. In the process andũ mayambĩa kũatĩanĩa nake mamanye kana ngalĩ ĩsu nĩ yake, kana nyũmba ĩsu nĩ yake, mayĩthĩa tiyo. Now, katika situation ĩsu yĩtuma mũndũ ũsu ambĩa ũkwatwa nĩ mathĩna ta mũndũ, ma kwenda kwĩvitha, kwenda kwĩkala maisha mate kwendeesya ta mũndũ, ta mwanarika. So the issue ĩla ĩvo nĩ kana amũika aingĩ methĩĩtwe mailika maũndũnĩ asu maikala maisha ala mataĩlĩte. Syĩndũ ingĩ syĩthĩĩtwe syothothea kyu nĩ ndawa sya kũmila. Wesa kwĩthĩa wenda kwĩyĩkalya maisha me ũlo mũno. Na yu ve issue ĩmwe andũ matanesa ũmĩmanya. Amũika nĩmasomie mũno vyũ na moĩva mũno. Na pia generation yĩsyawa yĩ mbũĩ mũno vyũ. Ĩno ĩkwĩtwa Gen Z. Na yu wĩthĩa yu nĩmekwenda ma associatiwa na syĩndũ ila nene. Nĩmekwenda moneke mailika mĩkaawanĩ mĩnene. Nĩmekwenda moneke maitwaa ngalĩ nene. Na kĩla kĩngĩ nũndũ nĩmasomie mũno nĩmekwenda wĩa. Namo mawĩa nĩ manini. So ũkawĩthĩa yu ĩla mũndũ ũyũ nũnasomie akwata degree yake. Enda, nũndũ ena degree, ndenda ayoneka ayĩma kũya ndũanĩ, ndenda ayoneka aitwaa kamota, ndenda ayoneka aitwaa kĩsululu, enda oneke ayĩkala maisha manene. Na in the process, mwanarika ũsu ayoka kwambĩĩa kwaĩa ngalĩkonĩ ĩsu ya kwenda.